yog koj xav kom koj yog ib tug uas koj qhaub los ua lag luam online lawm koj pom nyiaj lossis tias koj tau nyiaj nyob rau hauv online tiag tiag, koj yuav tsum tau tsum peb yam no pais. Ua ntej uas peb yuav los paub peb yam no ua ke, txhob hnov qab qhov kos like, kos share thiab kos tiv tam rau Me Nkauj Qhuas thiab na. Yam thib ib yog tsum rau txim rau koj tus kheej. Peb ua tib neeg nyob no mas tib neeg feem coob lawm koj pheej nyiam rau txim rau koj tus kheej lossis hais nyab nyab lawm tias koj pheej nyiam thuam koj tus kheej, tam nib koj tus kheej hais tias koj ua tsis tau, hais tias koj tsis keej, lossis hais tias koj txiav txim koj tus kheej ua ntej thaum koj twb tsis tau nqis tes ua lossis koj twb tsis tau pais hnia hlub txog yam ntawd, tab sis koj twb txiav txim koj tus kheej ua ntej lawm. Ces koj rau txim rau koj tus kheej ntau dhau heev lawm, cia li ua rau kais pes vaj tias koj yog tus neeg uas koj tsis keej, koj tsis muaj peev xwm, thiab ntsia mus lawm zoo nkaus koj cia yuav ua tsis tau yam ntawd tiag tiag. Yog li ntawd tsum rau txim rau koj tus kheej. Yam thib ob koj tsum qhov uas koj xav ntau ntau. Peb ua tib neeg nyob no mas yog thaum koj xav ntau dhau heev lawm cia li ua rau koj ntshai koj tsis kam ua, lossis tias yog hnub no koj muaj lub sij hawm los mus xav ntau dhau lawm koj cia li tsis muaj lub sij hawm uas yuav los mus nqis tes ua lawm thiab. Ces tsum qhov uas koj xav ntau ntau ntawd, yog hnub no koj tsum tau txoj kev xav ntau ntau lawm koj muaj lub sij hawm los pais nqis tes ua kom ntau tshaj, naj no hais tias li cas los koj yuav tsum tau phum hav xwb xwb. Yog li ntawd yam thib peb thiab uas yog koj tsum lawm yuav ua rau koj pom nyiaj nyob rau hauv lag luam online tau tiag tiag lossis tias pom nyiaj tau ceev nyob rau lag luam online, xeb koj qhwv yog tsum qhov uas koj pheej hais tias ib tshim mam li ua lossis tias tag kis mam li ua. Piv txwv nqe nqe kiag tias hnub no koj xav laib nyiaj tab sis mas koj pheej hais tias tag kis kuv mam li laij xus, ib tshim kuv mam li laij xus lossis hais tias ob hnub peb hnub tom ntej no kuv mam li los laij xus es kuv phuaj duab pais ua ntej. Yog hais tias koj tseem muaj lub siab xav hais tias ib tsam koj mam li ua, tag kis koj mam li ua, ib chim koj mam li ua, txhais tau hais tias koj hais rau koj tus kheej hais tias tag kis kuv mam au nyiaj lossis hais tias ib tsam kuv mam au nyiaj, lwm hnub kuv mam au nyiaj thiab no yom. Ces yog hnub no koj xav kom koj pom nyiaj, koj yuav tsum nqis tes ua thaj thi, koj yuav tsum tsis txhob tos hais tias ib chim ib tsam tag kis li. Kav tsij tawm los laij xus lossis tias kav tsij los phuaj duab, koj muaj xim khab lawm kav tsij tawm los tham koj tus xim khab, lossis hnub no koj xav qhov tias koj yuav txiav txim siab los ua lag luam online lawm, lawm caj kas pawj koob los laij xus li, txhob tos ib chim ib tsam. Yog li ntawd tsum peb yam no pais, yog hnub no koj xav pom nyiaj nyob rau hauv lag luam online, yog koj tshem tau peb yam no lossis tias koj tsum tau peb yam no tawm pais, koj yuav pom nyiaj nyob rau hauv lag luam online tiag tiag na. Yog nyiam thiab txhob hnov qab share rau Me Nkauj Qhuas.